Ano? Yan. Yan. Dede. Alam niya, akala. Dede. Gusto, dede. Oh, nasan dede mo? Asan yung sa'yo? Wala, nagupa. Good. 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 Nagsisibo ka na agad, oh. Ha? Pawisin ka. Lag. Punay ka po. Puna po. Dali po. Po, galing. Oh, sama. Pawisin ka na. Ha? Pawis muna. Jillian. Tawag ka, tawag. Mami! Korea. Loko. Ria. Ano? Sai? Asa si Sai? Wala naman si Sai. Ang ganda. Tawag mo si Ule. Ule, kamo. Tawag mo, lakasan mo. Sabi mo, Ule. Tawag mo si Ule. Tawag mo. Ule, kamo, Ule. Ule! Tawag mo, asan ba? Tawag mo, kamo, Ule. Tawag mo si Ule. Dali, laro kamo kayo, laro. Kamo, Ule, laro. Ano yun? Jesus.